Үтүө күнүнэн Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторо оттон бу ааспыт күннэргэ бу Сунтаарбыт нэһилиэгэр тон буоларын курдук бу булан ааста. Ол курдук быйылгы 2023 сыллаах бу бу Тумуһукаан түөлбэтигэр буолан ааста. Так, ол курдук бу суол суолбутун чөлүгэр түһэриигэ Сунтаарбыт нэһилиэгин биир улахан бөдөҥ тэрилтэлэрэ оттон кыттыыны ылбыттарыгар онтон улахан махталбын тиэрдэбин. Ол курдук ити ЖКХ тэрилтэтэ Сунтаар Автодор, Сунтаар Целит, ЖКХ, ЖКС, Эрэс уонна Аэропорт тэрилтэлэргэ онтон бу түгэнинэн туһанан Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторуттан тус бэйэм ааппыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Ол курдук быйылгы үлэҕэ сүүрбэттэн тахха массыына кыттыыны ылла. Хэттэ погрузчик, икки бульдозер уонна үс грейдер таххан бу туох оҥороһунугар ол чөлүгэр түһэрээһинигэр кыттыыны ылла. Уонна өссө эбии бу үлэҕэ бу Хунтаарбыт нэһилиэгин урбаанньыттара онтон кыттыыны ыллар. Олорго эмиэ туспа үс тэппиттэн бу махталбын тиэрдэбин.